ideales, este barco lo tendría difícil para albergar a 400 refugiados. Si a Garrison le pica, que se rasque. Era lo que había. Tienes que mejorar las formas, Iris. ¡Vamos a cubierta! Chicos. ¡Abrid paso, marineros! ¡Abrid paso! Mierda, tío. Mira. No me jodas. Ostras. 90 bien. ¿Cuántos cadáveres? ¡Tombstone! ¿Dónde cojones está Tombstone? Sargento Recker, trae a tus hombres. Venid conmigo. ¡A tus 6, señor! Vamos, Recker. Se acaba el tiempo para el Titan. Necesito a alguien a bordo antes de que se pierda en el mar para siempre. Hay muchas variables en juego. No sabemos quién les atacó ni si volverán. No podemos permitirnos sorpresas. Tombstone no le defraudará. Sargento Recker, el agente Kovic toma el mando. Obedecerá sus órdenes como si fueran las mías. Permiso para hablar. Retiraos. Señor. Pero, capitán, el sargento... No Recker- pienso discutir, Iris. Obedecerás a tu líder. Haré sitio para los supervivientes. Pongo al Valkyrie en posición defensiva al este del Titan. Agente Kovic, reúna su patrulla. Buscamos el Titan para recuperar datos y supervivientes. Preparaos. Armas y respiradores. Tengo una lancha preparada. ¡Vamos! Vamos, Iris. ¡Deprisa, marines! ¡Vamos a contrarreloj! ¡Sargento Recker, al volante! No tenemos ni idea de qué está pasando, marines. Pero esta es vuestra oportunidad de arrojar algo de luz. No la jodáis. Entendido, agente. El Valkyrie depende de nosotros. Esto va mucho más allá del Valkyrie, hijo. Míralo. Estuve a punto de acabar en él. ¿Alguna idea de cuánto tiempo tenemos antes de que se hunda? El suficiente. He buscado exactamente, agente. El Titan es un barco la leche.